Kiiru Ramadhan owingi barikumanya nka VJ Rama, enzaarwa ya Ndekye omuri Rubirizi Town Kanso niwe asingire empaka z'omugambirizi wa firimu omurungi omu Runyankore Rukiga ezitebeekanisiibwe aba Shoot With Iconic Films. N'okumanyisa abantu aba Rubirizi nti Hambwera Award egi enkwatsire aha firimu translator ninga shi okugambira firimu omu Runyankore. Omu Western Region tubire twesimire almost abantu baingi kwonka nimbasoka ninkora ki nindabamu ab'okugambira firimu omu rurimi rwaitu orw'enzaariranwa. Omwana kureeta engure yatuteera eibanza ruhango ahabw'okuba naitwe yatuteera omuhimbo gw'okukozesa amaani maingi kwihayo talenti zaitu tukeyoreka tukareka kwetiina kugira enshoni. Kandi na disiturikiti ya Rubirizi kumanyibwa ahabw'ekyo kugira ngu asingire engure abantu nk'eigana boona abasingire kushanga ngu engure neeza Rubirizi. Mbwenu nyowe nkanye nk'omuntu nikinshemeza munonga. VJ Rama n'omugambirizi wa firimu aha TV West kandi ayegaitsire ahari Resty Tuta. Oherize kusinga ekirunga ky'obwa Miss Tourism. Ku okugira obugumisiriza noteekwa kuhangura omu buri kimwe kyona. Ahabw'okuba naanye obu ntandikiire mbasuka ningumisiriza nkabanza nkabanza omu bya library, nabanza omu by'amakuru hati ndiyo ningambira firimu kandi ningambira TV ya Western Uganda almost niyo TV ya mukago omu nsi yoona. Ekintu agizire ata nawe akiteire eki abaire arimu. Waaba waza kuhurira nk'oku akugambira za firimu noogira ngu akazizarirwamu. Eminyeeto hoona eshabirwe okureebera ahari VJ Rurama okukoresa entaranta zaabo. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.